Sì, però Francesca Buonasera ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video Siamo qui a fare la Potter Challenge Si chiama Tutti i gusti più uno Tutti i gusti più uno, vabbè Noi la chiamiamo Potter Challenge perché è la scatolina di Harry Potter E consiste che ci sono sti caramelli schifose E buonissime Noi le dobbiamo mangiare E' un po' come la, come si chiamava? Quella della caramella Rischia il gusto challenge, è una roba del genere Cioè praticamente quello, però Siamo qui con Agnese E con Meghina Che è il suo compleanno Quindi fatevi tutti gli auguri, spolliciate Non guardare, lo devi guardare Eh vabbè Magari bara Ma io posso guardare i gusti No Ah sì, quelli sì, quando l'hai mangiata sì L'avete già iniziato L'ho lasciato E dovremmo indorare Che è l'uncio? No no, schifo Aspetta C'è anche Mati Mia sorella Non è neanche masticata Ma io c'è la verità che c'è il vomito Non è neanche masticata Ognuno Ma per me è tipo Ma dovevi masticarla Ma è un po' schifo Ma che danni a me Masticala, ti prego È un po' schifo ragazzi Non guardare Ma è il vomito? Qual è la tua? Eh Ma è il vomito? Per me è tipo No Mangiala Tipo caccola, c'è il rumito Ah no Non mi è dubbita Sì, devi farlo per forza Ma fa troppo schifo No ma dì Mi è caduto Ma io c'ho dato una dentata Però che schifo No dai Non la devi mangiare giù Però devi un po' sentire No no Ah vabbè ma si sente un sacco il vomito Comunque La mia è tipo caccola, c'è il rumito Non è un po' di genere Però ci ho preso È buono Allora sta a me Ho paura Tu per me ti puoi rarmi No la mia Sa di sapone però è buona Ah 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 Rega che schifo Il sapone fa schifo Cos'è? Non lo so ma fa schifo E' tipo la fuccia quella C'è sì Ma rega che schifo Eh mi sa che è una fuccia Oh ma ho tipo Però bisogna Guardarla prima di mangiarla Fai mangiala la tua un pochino Almeno come la mia No è la mia È fresca se ti prendi il sapone Ah è buona Hai sapone Hai preso Sapone Suona il telefono Oh che parli Senti Ciao Marti No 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 Dai no Non so che Pronto? Sì è richiamata Sì te ne giuro Mmm è molto buona Non so cosa sia È me la verde Non la stai mangiando? No la tua faccina Sì non ho capito qual è Fa vedere Fa vedere No no ma quella è stessa Ma di un botto C'è questa Non ti fa schifo Ah Beh non è Non è qualcosa C'è qualcosa che si mangia Possiamo mangiare Non è buona Però non è cattiva No comunque ci va È tipo un condimento Eh sì Io l'ho mangiata C'è non è È buona Non è C'è è commestibile È fortissima È Qual è la sua? È pepe nero Pepe nero come è pepe nero Pepe nero come è pepe nero come schifo Matti non guardare Fatti schifo Ah La pizzica Fammi vedere prima Fammi vedere Brucia C'è la pelle d'occa Ora salta Ah Ah Devo bere Oh Ah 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 Qual è? Eh Eh Aspetta dammi vedere No Oddio questa fa schifo La mia? Grazie a niente La mia? Sì La mia non mi prende un fortino Perché Sai che Te lo dico Se te lo dico che cos'è È No fa schifo È erba No È erba Fa schifo Ah Comunque quella di prima Non era più Mela verde E io te lo dico Mela verde Sì Ma questa era Era verde flash Ma questa è erba È grasso Ah sì Cioè Grass è erba Davvero Pfff Che c'era Ahahahah Non lo so Attendo No Erba è Grass è erba Io ho ribeccato pepe nero Giuro No Sono rimasta Fred Vieni seduta No comunque Prima era venuta È serena Dovevo venuta È presa L'hai presa Matti Matti Prendi me Sì Sei proprio pepe nero Che schifo No fammi vedere qual è Ah Capito Aspetta Sì sì io sì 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 io sì È legno È legno È legno È salsiccia Ci sono solo quello schifoso Non è salsiccia questa Sì è un po' È legno O è sporco o è salsiccia È legno È legno È legno Non ho paura No no ma è buono Cioè È buono Può essere buono Un po' come la tavola Può essere buono Che schifo Poi ce n'è una Apri questa Ah grazie Mi dai quella schifosa Cioè Ah no Sì è quella schifosa Non ho un marcio Ma io mi sto scatarrando Sta di sapone È sapone Oh Oh Sta di sapore È quella schifosa No sapore sta di sapone No dai No dai Questa è schifo Anni no vabbè Anni apri l'altra Vai Mettila qua dentro Ecco mettila qua dentro Dammi Anni Ma che vuoto Mi sono andato Comunque ce n'è un piccolo Questo è buono No ti prego Mi ti lo posso prendere No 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 Ma che ti hai buttato te Che schifo Franta io sto parmi Franta io sto parmi Mi sono andato a tirare fuori la lingua Che ha ancora il sapore di schifo Ma che se ne è Stop Stop Vabbè Lo tagli dopo No Devi basticare Altrimenti non si sente lo schifo Meglio così No Io non riesco a mandare E poi devi indovinare anche che gusto è Sono tutte schifose Franta Nammi la cittadina Ma c'è che è più schifosa Ma un altro Vaiolino no Pronti Sì Vai No non sono pronta Va bene Fatti ci guardo Vai Nammi qua È questa È questa Ok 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 Qual è Cosa vuol dire in inglese Non ne ho idea Grande Guarda sul traduttore Non sappiamo come si può Che caramella è È orribile Io so che tipo sta sboccando però È buona Tipo Pronta Dai io voglio la cannella La cannella Voglio assaggiarla Fa schifo Ce l'abbiamo la se vuoi Guardatela Dammi Fa vedere Ah ho capito Fa schifo No Fanno tutte schifo Fanno tutte schifo Cos'è questo L'ho capita io È È Mati È Agnese No È la stessa di Agnese No Adesso la cambi Non ho capito È la stessa di Agnese No non è la stessa di Agnese Dai mangiala No non è la stessa di Agnese Dai mangiala Dai mangiala Se mi date la sfigata sarà la stessa No Sfigata Agnese Per un motivo che dopo ti dico Fanno tutte schifo Franci E se la mandi giù? Eh Non ho centrato neanche È cannella Che schifo la cannella Eh Che la voleva lei C'è almeno cinnamon La cannella Cinnamon Ma per me non è proprio cannella Perché Aspetta Che schifo Adesso mi sai che cosa cambia Aia No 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 I win Vai Non guardare Che schifo Dai mangia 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 No niente Non fa schifo È serena Non Io ora mangio un canza Mami Mi sta volendo la salsiccia Al kiwi Che non mi piace Posso assaggiarlo al kiwi No No Ah E' un po' l'ha detto Fatti proprio schifo delle caramelle Vai vai Sottile dire Ma fa schifo E' grazie Sono tutte schifone Me lo sento Non l'ho ancora masticata Oh è strano Qual è? Masticata Ma fa veramente schifo Non ciucciare Che schifo Che schifo Non ha lei come si fa Dai Allora lo mangio Aspetta Devo tenermi sapore della salsiccia Fa un po' schifo Però riesco a mandarla giù È sapone Che schifo Che schifo Che schifo Ascolta ti ritero tutto C'è No Che schifo No Che schifo Ma si riuscirò ad avere quei 20 centesimi Si appunto C'è tanto Non lo so Guarda Aspetta Ok Qual era il colore? Guarda Posso Io ancora ho il bambino Il sapore della salsiccia Se è buono Lo mandi tutto Ma è buono Cioè è buono Ma è uva È mirtillo Che culo Ma fa di uva Mati Noi no È pesante È mirtillo Io mi lascio fare una salsiccia in bocca Ma è uva È mirtillo È fortuna Ah vabbè Non ce n'è È bravo Ha scritto bravo È buona Dittemi sono se buona Dove vi faccio letto? Dove vi faccio letto? Dai Dove vi faccio letto? È buona Fammi vedere Fammi vedere Fammi vedere qual è Ah ok Fa schifo Ancora di prima Ancora di prima No Ah Eh Caccole Pannella Che schifo Allora Tu che sarebbe il contrario Il bicchiere che va su Non è la persona che va giù Fatto Va a vedere Ah è lei Pensavo fossi tu Ho capito La caramella Dov'è la caramella? È bella Schifo Io non le mangio più No mi avete cambiato la caramella Non le mangi, giuro Non le mangi più Cos'è questa? Ma io non lo so No Perché io c'ho ancora sapore della salsiccia È o questa qui Oppure questa qui Eh lo so ma intendo come sta Oh cavolo Dai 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 Che buona Ma cos'è cacca? Cacca? No è come un marcio Ma siamo all'istro Ecco È big bubble È big bubble È big bubble È big bubble È tipo una gommina Eh sembra big bubble Ok No no va bene va bene Non lo sa quando lo fa Ho capito Non hai detto Non è vero ce n'è una buona Forse è quella Forse è quella No quella è vermi di terra Che schifo Ce n'è una buona Però adesso Non l'ho ancora mangiata Eh io Capote di naso Bene Capote di naso È buona La mia sa di sapone Eh quella che pensa di sapone Infatti è sapone Infatti è sapone Aspetta È schifosa ma forse riesco a mangiarla Posso mangiare il mio figlio? No No Tieni Dammi lei Dammi o no Tutte e due No Dammi le tutte e due Sticami Ma lei ce l'ho Ma lei Ma lei Ma lei è ricca Ma lei è ricca Lo so Ciao a tutti ragazzi Qua si conclude il video C'è dell'acqua È la quarta volta che lo proviamo di nuovo Perché mi chiamano Mi mando un messaggio Perciò vabbè E quindi abbiamo finito questa potter challenge schifosa Perché No è buona Perché abbiamo mangiato più caramelle schifose che buone Mangiate poi Abbiamo finito caramelle ricordatevi che è stato il vomito C'è proprio come partire No è la salsiccia Ah io Io ho la salsiccia E quindi niente adesso Per me perchè ci vediamo il video Ci vediamo il video qua Ci vediamo il video qua Si prova non fa quindi Ciao Ciao